Eða Friðvík, það var sárt tapið í Vesturbænum um daginn. Hvað hérna, hvert upplegið fyrir þína menn kvöld? Það bara áframhaldandi barátta. Við höfum verið sterkir á heimavelli í úrslitakeppninni og hérna... Hafið þið tapað leik ennþá? Nei. Við erum að vinna frábær lið bæði Stjörnuna og KR þannig að við bara ætlum að halda uppteknum hætti. Við þurfum kannski svona aðeins að hérna svona vinna í nokkrum hlutum frá síðasta leik en sem að langbestu leik til var frábær leikur okkar hálfu sérstaklega fyrir hálfleikurinn varnarleikur algjörlega frábær þannig að hérna við þurfum bara að vera tilbúnir að spila í 40 mínútur og eða 45 eftir bara hvað mínútur að vera margar til þess að hérna klára þannig að við bara mætum vígar yfir í þennan leik. Ertu tilbúin að lofa mér 8 leik í Vesturbænum? Eins og maður segir nú stundum að hérna það kannski ekki auðvitað að lofa einu en einu þessu en ég get allavega að lofa því að við munum selja okkur dýrt og ég lofa því að við munum gera allt sem okkur allir stendur til þess að mæta KR í 8 leik á hérna hlustu en fyrst er leikurinn í kvöld og við þurfum að klára hann.